vamos a echar todas estas cosas aquí adentro. Y aquí se ve transparente la lavadora. Vamos a ver con una cámara y con la otra. Miren, la otra está allá, miren allá. Ahí está la cámara 2. Entró. Ahora está entrando muchas cosas. Faltan algunas cosas. No, ya no. Ahora lavar. Ahí no se pone. Aquí se pone. Ahora vamos a poner. Esta. Saquemos las cosas. Pero ¿cómo? Ya sé. Mira. Por allí nos van a ayudar. Mira, por allí nos ayudan. Cabeza pequeño. Por allí, aquí está uno. Aquí hay uno. Cayó. A ver, vamos. Cuidadito con esta cosa. Esta cosa es peligrosa. Y hace... Ok, así que vamos a echarle la cabeza. No, Kenny, no. Te vas a hacer... Aquí, ok. Cállense, quieren caer. Eso es tuyo. No, en donde estaba no deja. En donde estaba no deja. Pausa. Ay, tranquilos, es que no vamos peleando, pero ya paró la pelea. Ahora sí. Sube. Está quedando. Ay, ese huesote. El boletín te ayuda. Niña, Cale. Si ese que era mío, obvio de niña. Si ese que era de Hailey, de niña. Y audífonos para niñas. Ok, se acabó el video. Adiós.